Всем привет! Сегодня мы будем играть в... Забыли эту игру. Какой-то убийца. Минус два. Минус. Почему? А, ничего. Так, вот так. Смешно. Так, так, так. И то. Так. Минус. А, кто ещё? Кто ещё? И тебя бутерброд. Нет, видно. Умница, миниган. Слишком. Не понял, чего миниган. Это, Так. Да. Ладно, всем пока-пока.